sin igual, dueño del cielo y mar, sobrenatural. Sobrenatural, habitas la eternidad, eres el manantial sobrenatural. Tome asiento, por favor. Sedetevi Puede pure. sentarse. Puede tomar asiento. En estos días hablaba con alguien In questi giorni parlavo con qualcuno y entonces le contaba el frío. e gli raccontavo del freddo Le contaba cómo tenemos aquí los cambios de temperatura. e gli raccontavo come avevamo i cambi di Y temperatura ahí mientras le contaba algunas cosas que nosotros vivimos aquí en este país, e gli raccontavo le cose che vivevamo in questo paese. entonces la expresión de esta persona fue: esos hermanos son unos héroes. E l'espressione che ha avuto questa sorella è stato: questi fratelli sono degli eroi. Así que dígale al que está al lado: hermano, eres un héroe. Quindi puoi dire alla persona che hai a fianco: tu sei un eroe. Este pastor me decía E questo pastore mi diceva que la mínima temperatura que llega a su país son unos 14-15 grados. questo pastore mi raccontava che la minima temperatura che si aveva in quel paese erano 14 gradi. Y que los hermanos decían que hacía mucho frío, por eso no iban a la iglesia. E i fratelli gli dicevano che c'era troppo freddo ed è per questo che non venivano in chiesa. Y en el verano, máximo llegaban a 29 grados. D'estate massimo arrivavano a 29 gradi. Y dice, porque hacía mucho calor, tampoco iban a la iglesia. Il fatto che c'era troppo caldo per loro era per questo che non andavano in chiesa. Y él me ha pedido que le mande una foto de ustedes. Lui mi ha chiesto di mandare una foto vostra Así que creo que le voy a mandar una foto de e ustedes. quindi penso che manderò proprio una foto vostra. Y más aún de aquellos que hace muy poco tiempo, Ancora di più per coloro che da poco tempo, tal vez en este en este año 2014, in questo anno 2014, que han podido descubrir el glorioso mensaje de salvación en Jesucristo. che hanno potuto scoprire il messaggio della parola del Signore. Y usted está aquí sentado no entendiendo muchas cosas todavía, E magari lei è seduto qui ancora non capendo molte cose, pero usted se atreve cada semana a venir a adorar al Señor. ma lei osa venire ogni settimana a lodare il Signore. Y lo primero que esta mañana quiero decirle E la prima cosa che vorrei dirvi es que usted no viene a la iglesia, è che lei non viene in chiesa, que usted es la iglesia. e che il fatto è che è lei la Y chiesa. cuando usted viene aquí, entonces todos juntos hacemos iglesia. E il fatto è che noi siamo tutti radunati qui fa sì che siamo tutti una chiesa. Y usted en este lugar es una pieza muy importante. E che lei in questo luogo è un pezzo molto importante. En estas últimas semanas hemos escuchado mensajes desafiantes. In questi ultimi messaggi abbiamo sentito parole di sfida. Son desafíos. Sono state sfide. Desafíos para formar una familia de bendición. Sfide per formare una famiglia di benedizione. La sfida ese desafío de levantar, educar una generación nueva de gente que crea en un Dios de amor, de misericordia. Di alzare una generazione che crede in un Dio di amore e misericordia. Eso es un desafío para los padres. Ed è questa una sfida per i genitori. Y lo que yo escuché de la semana pasada es que la única manera de cumplir este propósito E quello che io ho sentito settimana scorsa, che l'unica maniera di compiere questo proposito es educar al niño desde el vientre de su madre. è educare il bambino sin dal ventre di sua madre. Y con el ejemplo enseñarle el camino de la verdad, del amor, de la salvación, de la misericordia, de la oración. Con il proprio esempio poter insegnare a questa generazione l'amore, l'integrità e tutto quello che riguarda come esempio. Eso es un desafío. Ed è questa una sfida. Porque como una vez dijera el pastor Oscar Odi, si tú cambias, todo cambia. Come una volta ha detto il pastore Odi, se tu cambi, tutto cambia. Dígale al que está al lado, si usted cambia, todo cambia.
Diglielo alla persona che hai a fianco, se tu cambi, tutto A cambia. veces queremos que los demás cambien, A volte vogliamo che che gli altri cambino, pero si nosotros no cambiamos, ma se per primi non cambiamo noi, entonces ¿de qué vale que Manuel se convierta en un hombre que perdona? a cosa serve che Manuel si trasformi in un uomo di perdono Si yo no quiero perdonar? se io non voglio Y perdonare? entonces entramos en una crisis. E quindi entriamo in una crisi. Así que dígale a alguien, usted es un héroe Quindi dica a qualcuno, lei è un eroe que tiene muchos desafíos. che ha molte sfide. El segundo desafío La seconda sfida es que nosotros è che noi podamos crecer possiamo crescere en el conocimiento de las cosas del Espíritu de Dios. nella conoscenza delle cose dello Spirito di Dio. Entonces, para eso necesitamos entender E per questo c'è bisogno di capire que la única razón por la que somos iglesia che l'unico motivo per il quale siamo es chiesa porque somos seguidores de Jesús. è perché siamo seguaci di Gesù. Y seguidores de Jesús E seguaci di Gesù es ser un discípulo, un alumno obediente è essere un discepolo, un alunno ubbidiente a la voz del Señor. alla voce del Entonces, Signore. yo quiero que usted me acompañe, E vorrei che lei mi accompagni en primer lugar, in primo luogo a San a San Lucas capítulo 10. a Luca capitolo 10, Lucas capítulo 10, versículo 38. versetto 38. San Lucas 10, 38. Luca 10, 38. Así sentadito, acompáñeme en la lectura. Così come lei è seduto, mi accompagni con la lettura, per favore. Aconteció que yendo de camino, entró en una aldea Jesús, y una mujer llamada Marta le recibió en su casa. Esta tenía una hermana que se llamaba María, la cual sentándose a los pies de Jesús oía su palabra. Pero Marta se preocupaba con muchos quehaceres y acercándose dijo: Señor, ¿no te da cuidado que mi hermana me deje servir sola? Dile pues que me ayude. Respondió Jesús, le dijo: Marta, Marta, afanada y turbada estás con muchas cosas, pero una cosa es necesaria y María ha escogido la buena parte, la cual no le será quitada. Cierra sus ojitos. Chiudiamo i nostri occhi. Padre, Padre, háblame. parlami. Yo creo en tu Hijo Jesús. Io credo nel tuo figliolo Gesù Yo Cristo. creo que Él murió en la cruz del Io Calvario credo che lui è morto sulla croce y derramó su sangre e versò il suo sangue para perdonar mis pecados, per perdonare i miei peccati limpiarme mi maldad. e pulirmi dalla mia malvagità. En la cruz, Nella croce Él canceló toda maldición lui ha cancellato ogni en maledizione mi vida nella mia y vita en mi siguiente generación. e nella mia seguente generazione. Yo creo Io credo que la única manera de llegar a ti che l'unica maniera di arrivare a te es a través de Jesucristo. è attraverso Gesù Y Cristo. yo he abierto mi corazón E io ho aperto il mio cuore para entender el mensaje per capire il messaggio de salvación. di salvezza. Ahora ayúdame, Señor, Adesso aiutami, Signore, a saber cómo debo caminar. a sapere come devo camminare. Hoy Oggi yo te entrego io ti dono mi voluntad, la mia mi volontà, corazón il mio cuore y todos los problemas e ogni problema que todavía cargo en mi vida. che ancora carico nella mia vita. Háblame, Parlami, porque tu siervo escucha. perché il tuo servo ascolta. Amén. Amen. Vemos a el Señor Jesús Vediamo il Signor Gesù en una de las características en la que más encontramos al Señor en los días de su vida en la tierra. in una delle caratteristiche che più troviamo nei giorni della sua vita. Lo vamos a ver en una casa. Lo vediamo in una casa, Vamos a ver que Él está yendo de visita. vediamo che lui sta andando in visita Entonces a Jesús le gusta la familia. e quindi a Gesù vediamo che a Gesù piace la famiglia. Y entonces ahí está el Señor Jesucristo.
e vediamo il Signor Gesù Cristo que está yendo a la casa de unas personas llamadas Lázaro, Marta y María. e vediamo che lui va in una casa delle persone che si chiamavano Lazzaro, Marta e Maria. Dígale al que está al lado, Lázaro, Marta y María. Puoi dirglielo alla persona che è a fianco, Lazzaro, Marta e Maria. Usted nunca olvide estos tres nombres. Lei non dimentichi questi nomi. Lázaro, Marta y María. Lazzaro, Marta e Maria. Otra vez, Ancora. Lázaro, Marta y María. Lazzaro, Marta e Maria. Y el Señor fue a la casa de ¿quién? E il Signore andò alla casa di chi? Y entonces cuando el Señor llega a la casa de Lázaro, Marta y E María, quando il Signore va alla casa di Lazzaro, Marta e Maria, Él hace lo que a Jesús le gusta hacer cuando va a la casa de alguien. lui fa quello che a lui piace molto fare quando va a casa di Lazzaro, Marta e Maria. Él no se pone a jugar Nintendo, Non si mette a giocare al Super Nintendo, ni casinos, né casino, ni videitos. né è lì pronta da guardare dei video. Él no está, no, cuando iba a las casas, él no estaba hablando de moda. Lui quando andava a casa non parlava di moda, Él estaba hablando de algo muy importante. lui stava a parlare di qualcosa di molto Él importante. estaba hablando del reino de Dios, el reino de su Padre. Lui stava parlando del regno di Dio, del regno di suo Y padre. cuando él iba a una casa, E quando lui va in una casa, él empieza a hablar de los misterios del reino. lui comincia a parlare dei misteri del regno. Y el primer gran misterio E il primo grande mistero que el Señor Jesús che il Signore Gesù le hablaba a la gente cuando iba a sus casas parlava alla gente quando andava a casa loro era que Dios, el Padre, los amaba. era che Dio, il Padre, li amava. Ese es el primer mensaje. E questo è il primo messaggio. Entonces él iba a la casa y decía, ¿cómo se llamaban los que estaban en la familia? Dios, mi Padre, los ama. E lui diceva: Dio, mio Padre, vi ama. Él me ha enviado aquí a la tierra Lui mi ha inviato qui sulla terra para hacer una obra que los va a beneficiar a ustedes. per fare un'opera di beneficio vostro. Si tú crees en mí, Se tu credi in me, el que cree en mí, colui che crede in me, aunque esté muerto, vivirá. anche se fosse morto, vivrà. Si tú crees, ustedes creen en mí, Se voi credete in me, Lázaro, entonces ustedes van a poder llegar a tener una relación con mi Padre. allora voi potrete avere una relazione con mio Padre. ¿Cuántos quisieran tener una línea directa con Dios? Quanti vorrebbero avere una linea diretta con Dio? Wow, ¿verdad? Tener el teléfono de Dios. Avere il telefono di Dio. Alguien dijo que eso era Jeremías 33:3, ¿no? Qualcuno disse che questo era Geremia 33:3. Clama a mí, yo te responderé. Grida a me, io ti risponderò. Ora. Prega. Y entonces estarás comunicándote con Dios. Allora sarai pronto a comunicarti Pero col aquí Signore. estamos Ma qui siamo con Jesús y con Gesù e Lazzaro, Marta e Maria. ¿se olvidaron? Lázaro, Marta y María. Pero antes de llegar a la casa de Lázaro, Marta y María, Ma prima di arrivare alla casa di Lazzaro, Marta e Maria, vamos a ir a algunos versículos anteriores. andremo a dei versetti prima. Amén. Vamos a ir a los primeros versículos de este capítulo 10. Andremo ai primi versetti di questo capitolo. Y vamos a ir al versículo 1. Andremo al versetto 1. Después de estas cosas, designó el Señor también a otros 70, a quienes envió de dos en dos delante de él a toda ciudad y lugar a donde él había de ir. Y les decía: la mies, la verdad, es mucha, mas los obreros son pocos. Por tanto, rogad al Señor de la mies que envíe obreros a su mies. Id, he aquí, yo os envío como corderos en medio de... No llevéis bolsa, ni alforja, ni calzado, y a nadie saludéis por el camino. Y en cualquier casa donde entréis, primeramente decid: paz sea en esa casa. Y si hubiere allí algún hijo de paz, vuestra paz rebrosará sobre él, y si no, se volverá a vosotros. Y posad en aquella misma casa, comiendo y viviendo lo que os den, porque el obrero es digno de su...
no os paséis de casa en casa, no está bien. En cualquier ciudad donde entréis y os reciban, comed los que os pongan delante y sanad a los enfermos que en ella haya y díganle, ¿se ha acercado a vosotros el reino? Mas en cualquier ciudad donde entréis y no os reciban, saliendo por sus calles, decid, aún el polvo de vuestra ciudad que se ha pegado a nuestros pies, lo sacudimos contra vosotros. Pero esto sabed, que el reino de Dios se ha acercado a ustedes, que aunque ustedes lo desprecien, pero ese reino se ha acercado. Y os digo que en aquel día será más tolerable el castigo para Sodoma que para aquella ciudad. Entonces, mire, Quindi ascoltate, habíamos dicho que al Señor Jesús le gustaba ir ¿a dónde? avevamo detto che al Signor Gesù piaceva andare dove? Fuerte, ¿a dónde le gustaba ir? Dove piaceva A andare las Gesù? casas. Alle ¿verdad? case. Al final de la historia nosotros vemos al Señor Jesús en la casa de... Pero antes Ma prima de que el Señor Jesús che il Signore Gesù vaya a la casa de Lázaro, Marta y María, vada a casa di Lazzaro, Marta e Maria, vemos que el evangelista Lucas vediamo che l'Evangelista Luca anticipatamente anticipatamente registra las palabras del Señor registra le parole del Signore y les dice cómo se debe hacer una visita a la casa. e dice come si deve fare una visita in una casa. Yo quiero decirle una cosa. Io voglio dirvi una cosa. El Señor Jesús quiere visitar su casa. Il Signor Gesù vuole visitare la sua casa. El Señor Jesús está dispuesto a ir a su casa. Il Signor Gesù è disposto ad andare a casa sua. Ayer la hermana Jenny decía que al Señor Ieri la sorella Jenny diceva che il Signore le gusta ir a las casas, piaceva andare alle case, pero le gusta ir a las casas a través de nosotros. ma piace andare alle case attraverso noi. Yo lo estoy ahí como que traduciendo lo que ella dijo ayer. Io sto Lo que più o yo meno entendí. traducendo quello che io ho capito. Que el Señor quiere entrar a nuestras casas. Che il Signore vuole entrare nelle nostre Quiere case. entrar a las casas de aquellos que aún no conocen esa paz, ese gozo de la salvación. Vuole entrare in quelle case e far conoscere quella pace, quell'amore, quella Pero, gioia. pero Dios, Jesús no quiere venir de persona el día de Ma hoy, il Signore non vuole venire di persona oggi, sino que quiere usar a la iglesia. se non che vuole utilizzare la Chiesa. ¿Recuerda lo primero que dijimos? Ricordate la cosa che avevamo detto prima? ¿Cuántos vienen a la iglesia? Quanti vengono in chiesa? Ajá. ¿Cómo sería entonces? ¿Cómo se debería decir? Come si dovrebbe dire allora? Si yo soy la iglesia Se io sono la chiesa, y Manuel es la iglesia Emanuele è la chiesa y nosotros venimos aquí e noi veniamo qui y juntos alabamos al Señor e insieme lodiamo il Signore y la Biblia dice que los dos hacemos la iglesia e la Bibbia dice che entrambi facciamo la chiesa porque cada uno de nosotros es la iglesia, es el templo del Espíritu. perché ognuno di noi è la chiesa, perché è il Tempio del Signore. Y entonces, ¿cómo deberíamos decir? E quindi come dovremmo dire? Voy a hacer culto a mi Dios. Vado a fare un culto al mio Dio. Porque para eso nos reunimos como iglesia. Perché è questo il motivo per cui ci raduniamo in chiesa. Y nos podemos reunir aquí, E ci possiamo radunare qui en el Parque Coquito, al Parco Coquito, en el Duomo, al Duomo, en tu casa, a casa tua, en mi casa, a casa mia y donde quiera que estemos dos que creen en Jesús. e dovunque siano due che credono in Gesù. ¿Qué cosa formamos? Cosa formiamo? Iglesia. La chiesa. Ahora, ¿pero qué hace la iglesia cuando está junta? Ma cosa fa la chiesa quando è assieme? Y entonces el evangelista Lucas, E quindi l'Evangelista Luca, él agarra y dice, lui prende e dice aunque después de estas cosas, che dopo queste cose, ¿qué cosas? Vaya a su Biblia en su casa y lea qué cosa fue lo que pasó antes. vada alla sua Bibbia e veda cosa è successo prima. Dice, el Señor designó a 70, Il Signore aveva designato 70 a quienes envió de dos en dos delante de él a toda ciudad y lugar a donde él había de ir. e che aveva designato dei luoghi, delle città dove dovevano andare. Mire, ¿quién quería ir a esas casas? Chi voleva andare in quelle case? ¿Se está leyendo la Biblia?
¿Quién quería ir a esas casas? ¿Quién quería llegar a esa casa? Chi voleva arrivare in quelle case, A esa ciudad. ¿Quién quería a quelle llegar? città? El Señor Jesús. Il Signore Gesù. Pero antes de él ir, ¿a quién envió? Ma prima di andare, a chi aveva inviato? A los 70. Dígale al que está al lado. A ti te está enviando. Dì alla persona che è a fianco, a te ti sta inviando. Porque hemos dicho que nosotros somos discípulos del Señor Jesús. Amén. Perché abbiamo detto che noi siamo discepoli di Gesù. Así que no interesa cuánto tiempo. Quindi non importa quanto tempo, ¿Hace cuánto tiempo tú eres un discípulo de Jesús? quanto tempo fa sei stato un discepolo di Gesù. El Señor Jesús Il Signore Gesù quiere llegar a las casas vuole arrivare alle case a través de ti. attraverso te. Entonces dice que primero Quindi dice che per él dijo, prima yo quiero ir a Capernaum, a Samaria, a Galilea, y él hizo toda su lista de ciudades. lui ha fatto tutta la lista delle città laddove doveva andare, Pero él dijo, a esos lugares, ma lui disse in quei luoghi, antes que yo llegue, prima che io arrivi, ustedes van a llegar. voi arriverete. Y los mandó de 2 en 2. E gli mandò 2 alla volta. Dile al que está al lado. Dì alla persona che è a fianco. Nos mandó en manchita. Ci ha mandato in gruppetti. Nos mandó no solitos. Ci ha mandato non da soli. El evangelio no es para vivirlo como el llanerito solitario. Il Vangelo non è per viverlo in modo solo. Hay personas que tienen tanto dolor en el corazón. Ci sono persone che hanno tanto dolore nel cuore. Han sido heridas y afectadas tanto en su alma Sono state ferite, danneggiate tanto que han perdido la conciencia che hanno perso la coscienza. que el día que Jesús vino a tu vida, Che il giorno in cui Gesù è venuto nella tua vita, esa sangre de Jesucristo quel sangue di Gesù Cristo que derramó en la cruz del Calvario che versò nella croce sul ha Calvario, lavado, ha limpiado todo tu pecado, todo tu pasado. ha lavato e ha pulito ogni tuo peccato, ogni tuo passato, De manera que ya las heridas, in maniera che ogni ferita, los traumas del pasado, ogni trauma del passato, toda culpa de los errores que hemos cometido, ogni colpevolezza degli anni passati, todo, absolutamente todo lo malo, assolutamente ogni cosa cattiva se quedó en la cruz del Calvario. è rimasto nella croce sul Calvario. ¿Cuántos creen eso? Quanti credono questo? Que en la cruz del Calvario el Señor se llevó todo. Che nella croce sul Calvario il Signore si portò via ogni cosa. Muchas veces estamos en la mente pensando es que yo no me merezco, Molte volte siamo pronti a pensare che io non lo merito, es que yo no creo esta palabra. è che io non credo in questa parola. Ay, el Señor me ha dicho, me ha hablado el Señor. E il Signore mi ha detto, mi ha parlato il Él Signore. me ha dicho que Él tiene un gran ministerio para mí, E il Signore mi ha detto che ha un grande ministero per me. pero yo no creo, Ma io non credo. porque yo no sé, Perché io non so. porque yo soy muy malo, Perché io sono molto porque cattivo. no soy muy inteligente, Perché non sono molto porque intelligente. usted supiera mi pasado. Perché io, se lei sapesse il mio passato. ¿Sabe qué dijo el apóstol Pablo? E sa però cosa disse l'Apostolo Paolo? Que antes de ser el apóstol Pablo fue Saulo de Tarso, un perseguidor y prácticamente un asesino de los cristianos. Che prima di essere l'Apostolo Paolo è stato Saulo da Tarso e che lui è stato uno che perseguiva i cristiani. ¿Sabe qué cosa dijo él? E sapete cosa disse lui? A pesar de todo ese peso de culpa que sentía, Anche se c'è tutto questo peso di colpa che sentiva, que uno de los que tal vez tiró la piedra, aunque la Biblia dice que él agarró la ropa de los que apedrearon a Esteban. anche se lui non ha tirato la pietra, perché la Bibbia dice che lui ha preso i vestiti di coloro che avevano lapidato A Esteban, el primer mártir de la iglesia. a Stefano, il primo martire della chiesa. Pero este hombre, ¿saben qué dijo? Ma questo uomo, sapete cosa disse? Las cosas viejas, Le cose vecchie, las cosas viejas, le cose vecchie, fuerza, las cosas viejas, le cose vecchie, y ahora todas son e adesso tutte nuevas. sono nuove. ¿Y sabe qué dijo él? E sapete cosa disse lui? Yo siempre sentía que Dios tenía un llamado para mí. Io sentivo che Dio aveva una chiamata per me. El problema no era el llamado de Dios. Il problema non era la chiamata di El Dio. problema era cómo yo
Il problema era come io me veía a mí mismo vedevo me stesso para cumplir ese llamado de Dios. per compiere quella chiamata da parte di A Dio. veces estamos tan heridos en el alma. A volte siamo così feriti A nell'anima, veces tenemos tanto peso de culpa. abbiamo così tanto peso di A colpevolezza veces no creemos el valor glorioso que tenemos en nosotros. e a volte non crediamo il valore glorioso che abbiamo. Que decimos, pero ¿cómo yo voy a ir a una casa a anticipar la venida del Señor? Come posso dire di andare in una casa e anticipare l'arrivo del Signore? Y aquí dice que el Señor Jesús les decía, la mies a la verdad es mucha, mas los obreros son pocos. Por eso rueguen al Señor que envíe obreros. Ed è per questo che Gesù disse: la messe è molta, ma gli operai sono pochi. Pregate dunque affinché ci siano più operai. ¿A quién se lo está diciendo? A chi viene rivolto questa chiamata? Repita conmigo, a los discípulos. Ripetete con me: ai discepoli. A los discípulos. Ai discepoli. A los discípulos les Ai dice, discepoli gli veniva detto: vayan, andate, llévenme. Jesús quiere entrar a la casa. portatemi, perché Gesù vuole entrare nella casa. Dile al que está al lado, Jesús quiere entrar a la casa. Dì alla persona che è a fianco: Gesù vuole entrare nella tua casa. Vaya, entra. Vaya a la casa. Vai alla casa, Preocúpate. preoccupati. Hay Lázaros, Martas y Marías Ci sono tanti Lazzaro, Marta e Maria que necesitan oír la palabra. che hanno bisogno di udire la parola. Pero ¿qué le dijo el Señor? Ma cosa disse il Signore? Cuando ustedes vayan, Quando voi andate, solos no. da soli no. Dile al que está al lado, solo no. Dì alla persona che è a fianco: da soli no. ¿Cómo vamos? Come dobbiamo andare? De dos en dos. 2 alla volta. Porque más vale dos Perché è meglio 2 que uno. che 1. Porque cuando uno cae, Perché quando uno cade, el otro, l'altro levántale la mano al hermano que está al lado. alzi la mano di quello che è a fianco. Yo estoy aquí. Io sono qui. Porque cuando te caes, Perché quando cadi, yo te ayudo a levantarte. io ti aiuto ad alzarti. Más vale dos que uno. È meglio 2 che 1. El evangelio no es para vivirlo de solo según desierto. Il Vangelo non è per viverlo da soli, Es para vivirlo en manchita, è per viverlo in gruppi, en iglesia, come chiesa, como familia espiritual. come famiglia spirituale. ¿Sabe cuáles son el tipo de personas, de discípulos? Sapete quali sono quei tipi di discepoli Aunque yo me he dado cuenta que en la vida no crecen, che io mi sono reso conto che nella vita non crescono, que no avanzan en el conocimiento de la gracia y la bendición de Dios. che non vanno avanti nella conoscenza e nella grazia del Signore. A esas personas A quelle persone que aunque aman a Cristo, che anche se amano Cristo no les gusta la iglesia. non piace la Chiesa, Porque dicen, yo voy a la iglesia y me critica. perché dicono: io vado in chiesa e mi criticano. Te voy a poner paz. Metterò pace. A mí también me critica. Anche a me criticano. Yo voy a la iglesia Io non vado in chiesa, y me exigen. io vado in chiesa ed esigono. Manito, venga acá, haga esto y el otro y aquello. Deve fare questo, quest'altro e quest'altro ancora. Tenga paz en su corazón. Abbia pace nel suo A mí cuore. también me exigen. Anche a me mi viene chiesto delle cose. Y entonces usted viene al culto el domingo. Quindi lei viene alla riunione la domenica. Yo no sé a qué hora usted viene. Io non so a che ora lei viene, Pero usted a las 2 de la tarde agarra su máquina y se va. ma alle 14 lei prende la sua macchina e va via. Yo llego acá a las 9 de la mañana Io arrivo qui alle 9 del mattino y me voy a las 10 de la noche. e vado via alle 10 di sera. Así que dígale al que está al lado. Quindi dica alla persona che è a fianco: ¿Quién como tú? chi come te? La iglesia es un empeño. La Chiesa è un impegno. En la iglesia se viene a trabajar también. Alla Chiesa si viene anche a lavorare. Dígale al que está al lado, dai hermano. Dì alla persona che è a fianco: Nosotros dai, hacemos fratello, iglesia. noi siamo Chiesa. Nosotros tenemos grandes sueños. Noi abbiamo grandi sogni. Escúcheme, nosotros como iglesia tenemos grandes sueños. Noi come Chiesa abbiamo grandi sogni. Tenemos el sueño de llevar a Jesús a cada casa, a cada familia de Milano. Abbiamo il sogno di portare Gesù in ogni casa, in ogni famiglia. Cuando yo veo a mis vecinos, Quando io vedo i miei vicini yo digo, Señor, ¿cómo hago para entrar a esas casas? e io
dico, Signore, come faccio ad entrare in quelle case? Pero sé que antes de entrar a esas casas, Ma so che prima di entrare in quelle case, yo tengo que mostrarles a ellos un testimonio. io devo mostrar loro una testimonianza. Yo soy alérgica a los perritos. Io sono allergica ai cani Y entonces esta mañana me subí al ascensor e quindi questa mattina sono salita all'ascensore y una de mis vecinas, no sé de qué piso venía, pero venía con su perrito. e una delle mie vicine veniva col suo cagnolino Y apenas yo abrí el perro. e appena ho aperto c'era il cagnolino Y entonces el perro se estaba sacudiendo justo cuando abrí la puerta. e quindi vedo che il cagnolino si stava scuotendo Y entonces yo agarré dentro de mí y dije en el nombre de Jesús, alergia, vía. e quindi ho detto dentro di me, nel nome di Gesù, allergia, via. Y entonces entro al ascensor Entro all'ascensore y mi vecina estaba así, e la mia vicina era lì muerta de frío. che aveva molto freddo Y yo agarro y le digo, ma che amore che hai per questo bambino. e io dicevo, che amor che tiene verso este perrito. Ella me miró y me dijo, sí, lui è il mio bambino. Y ella me respondió, sí, ese es mi niño. Es bellísimo, Es muy bonito. carísimo. Y me empieza a contar que lo mete a su cama y lo pone en el sofá. E mi cominciò a raccontare che lo mette nel letto e lo mette nel divano, sul divano. Y por ahí yo decía, y la alergia de los pelos. E fra me parlavo dell'allergia. Y entonces ella agarra y me dice, sai, Vela, ¿cómo me dice? Vai, y me abre la puerta y me hace salir a mí. E mi dice, vai, esci pure. Y me dijo, Vela. E mi ha detto, Bella. Ay, qué lindo. Me subió la estima, ¿no? E quindi la mia autostima è salita. Y todo porque alabé a un perro. E tutto perché ho dato una piccola lode al cagnolino. No hubiera sido mi reacción normal si el perro hubiera estado solo. Non sarebbe stata la mia reazione normale se c'era il cagnolino a fianco. Pero yo quiero entrar a las casas de mis vecinos. Ma io voglio entrare alle case dei miei vicini. Y entonces mis vecinos son muy particulares. E i miei vicini sono molto particolari. Ellos cuando hablan, yo siento que ellos están dentro de mi casa, a mi oído, y están conversando y escucho todas sus conversaciones. Quando loro parlano, io sento che sono dentro casa, a fianco a me, al mio orecchio, quando parlano. Y hay una vecina que vive más arriba, el terzo piano, C'è una vicina che abita al terzo piano y cada vez que estamos cocinando, y eso que ellos cocinan muy temprano, ¿no? Mientras que mis socias están haciendo el desayuno, la vecina está cocinando ya el almuerzo. e lei, mentre stanno cucinando, Y entonces la vecina del tercer piano no le tiene paciencia. e la vicina del terzo piano non ha pazienza. Y usted va a ver que cuando ellos comienzan la algarabía en la cocina se escucha un ¡pum! Si sente tanto rumore quando si sta cucinando. No, la vecina del tercer piano tira la ventana. E quando la vicina del terzo piano sbatte la finestra. Yo tengo unas ganas de cerrar la taparela, cerrar todo y Dios mío, ponerme tapones. Io ho voglia di chiudere tutto, le tapparelle e mettermi dei tappi alle orecchie. Pero a veces agarro y miro por la ventana. Ma ¿Cuánta a volte gente hay? guardo dalla finestra Y ahí está la viejita. e lì c'è questa signora anziana. Chao, amore. Chao, amore. E mi dice, hola mi amor, Yo quiero entrar a la casa de mis vecinos. io voglio entrare alla casa dei miei vicini. Pero no para que Janet entre a la casa del vecino, Non per il fatto che Janet entri in quella casa, sino para que Jesús pueda entrar. se non che Gesù possa entrare in quella casa. Dale un aplauso al Señor. Dile, Señor, Dale un aplauso al yo Señor. voy a ir. Yo voy a ir antes. Io andrò prima. Y el Señor le dice en el versículo 5, E il Signore gli dice nel versetto 5, en cualquier casa donde entréis primeramente digan, pase a esta casa. in qualunque casa entriate dite prima pace a questa casa. Mire, Ascoltate, dígale que está al lado, estrategia. di alla persona che hai a fianco strategia. ¿Cuál es el primer mensaje Qual è il primo messaggio que debemos llevar che dobbiamo portare al mundo al mondo como iglesia? come chiesa? La paz. La pace. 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 Paz. Mira al hermano que está. Vamos a practicar hoy día. Guarda la persona che hai a fianco perché faremo un po' di pratica. Una gran sonrisa. Un grande sorriso. Primero la sonrisa.
Prima il sorriso. Dile que está al lado, la clave está en la sonrisa. Dì alla persona che è a fianco che la chiave è nel sorriso. Usted puede decirle samba canuta a la gente, pero si usted sonríe, ni cuenta se dan. Lei può dire una qualsiasi cosa, ma se lei sorride nessuno se ne rende conto. Primero es la sonrisa. Prima c'è il sorriso, Después, dopo paz. pace. Paz. Pace. La misma palabra paz te lleva a la paz, ¿sí o no? La parola in se stessa ti porta alla pace. Pero cuando una persona tiene un carácter fuerte, Quando una persona di carattere forte se nota si vede en sus facciones. nel suo volto, Pero cuando la persona, por muy dura de rostro que sea, dice paz, ma per quanto una persona possa essere dura di volto e dica pace, esas 3 letras provocan algo en el rostro. quelle 4 lettere provano qualcosa al volto. A ver, vamos a practicar. Quindi faremo pratica. Mire el que está al lado. Guardi la persona che è a fianco. Primero, la clave, ¿dónde está? La chiave dov'è? En la sonrisa. Nel sorriso. Sonrisa. Sorriso. A ver, todos los Luises que conozco aquí, sonrisa. Un sorriso. Sonrisa. Y luego dígale paz. E dopo gli dica pace. Esa es la estrategia de Jesús. Questa è la strategia di Gesù. Cuando usted y yo Quando lei è Dio, entendemos que tenemos un desafío de vida capiamo che abbiamo una sfida de llevar a Jesucristo di portare Gesù Cristo a las casas de esta ciudad, alle case di queste città. tenemos que entender que la sonrisa Dobbiamo capire che il sorriso es la manifestación del gozo. è la manifestazione della gioia. ¿Cuántos se sienten gozosos de ser hijos de Dios? Quanti sono Herederos gioiosi di de las essere promesas figli di de Gesù Dios. ed ereditieri Se delle sienten promesse di Gesù gozosos de ser la iglesia de Jesús. e hanno gioia di essere la chiesa di Alleluia. Gesù. Alleluia. Y cuando uno se siente gozoso, E quando qualcuno è pieno di gioia porque otro murió para que yo tenga vida, perché qualcuno morì affinché io abbia vita, porque otro pagó el precio por mi pecado, mi perché maldad, qualcun altro ha pagato il prezzo del mio peccato e la mia malvagità, porque alguien dejó su gloria, su trono para que yo pudiera tener gozo, paz y justicia. che qualcuno ha lasciato la sua gloria affinché io abbia gioia, pace e giustizia. Hermano lindo, aunque tú no tengas que comer, aunque tú tengas un montón de circunstancias difíciles al lado, tiene que haber en tu corazón gozo. Anche se non hai niente da mangiare Porque e si hoy hai día te ogni mueres, circostanza te della vas vita, a ir a la presencia de perché Dios. quando morirai andrai alla presenza del Signore. ¿Cuántos tienen gozo por eso? Quanti hanno gioia per questo? ¿Sabe qué? A veces a mí me vienen, ¿no? Las leteritas esas, ¿no? Las cartitas, los sobrecitos que llegan, ¿no? A me Esos dan- verdes que llegan a veces, ¿no? A me a volte fanno innervosire quelle lettere di Ay, colore Jesús, verde. el otro día tuve que ir a una oficina. L'altro giorno dovetti andare in un ufficio, Casi 900 euros, un sueldo. quasi 900 euro. Decían que había algo que no habíamos pagado. Diceva che c'era qualcosa che non avevamo pagato. Dios mío. Dio mio, ¿Y ahora qué es? e adesso cosa sarà? Yo solamente voy a ver cuántos euros dice que tengo que pagar. Io vado solo a vedere quanti euro devo pagare. Cuando fuimos a la oficina nos dijeron, no es usted la que tenía que pagar, sino la propietaria que era la tasa del contrato. Non è lei, quando siamo andati in ufficio mi dissero che non ero io a dover pagare se non il proprietario della casa. Pero cuando yo recibí ese papelito Ma quando io ho ricevuto quella lettera y de frente 800 y pico de euros, e quando vedo 800 e qualcosa di euro, ay, mi corazoncito empezó a... il mio cuore aveva cominciato a... Dile al que está al lado, así como el tuyo se pone a veces. Dì alla persona che è a fianco così come il tuo, quando ti arrivano quelle lettere, Cuando te llegan los famosos conguayos. quando ti arrivano i conguagli. Y aquí Herbert dice, no, ¿por qué habla de esas cosas? Para eso vengo a la iglesia, para no pensar en eso. No, piénselo. Y entonces, hermano lindo, cuando yo entiendo Quando io capisco que en este mundo vamos a tener aflicción, che in questo mondo avremo delle afflizioni, pero esas aflicciones, ma ogni afflizione, cuando están puestas en las manos de Dios, quando sono poste nelle mani del cada Signore, vez que a mí me llega un sobrecito de esos, ogni qualvolta mi arriva una di quelle yo lettere, agarro y digo, Señor, aquí está.
E io dico, Signore, ecco, Y yo è escucho qui. que el Espíritu Santo me dice, ábrelo, mamacita. Io sento che lo Spirito mi dice, aprilo. Y no, Señor. No, Signore. Tú primero léelo y después me avisas. Prima leggilo tu, poi mi dai avviso. Y empiezo a tener una conversación con Dios. E comincio ad avere una conversazione con Dio. Les mentiría si yo me pongo de rodillas y le digo, Señor, pon tu mano en esta deuda. No, no, no. Yo me pongo a hablar con Dios. Vi direi una bugia se io mi inginocchio e dico, Signore, ti prego, aiutami. Y yo agarro y le digo, Señor, mira todos los sobres que tenemos aquí. E io dico, Signore, guarda tutte le lettere che abbiamo qui. Y el otro día me llegó uno de esos. E l'altro giorno mi arrivò uno di quelli. Leo. Leggo Ah, pues sí. Otra vez. ancora una volta. 100 y pico. 100 e passa. Señor, no es así. Basta. ¿Por qué siempre? Más de 100. ¿Por qué menos? No. 100 de arriba. Perché sempre di più di 100 e mai Entonces meno. agarré y lo dejé ahí ahí al lado, donde lo pongo siempre, al lado de mi cama. L'ho lasciato lì a fianco al letto Y ayer, e ieri yo agarro y me tengo que pagar y me pongo ahí, ¿no? Hacer mi cuenta. faccio un resoconto di tutto ciò che devo pagare. Y entonces cuando agarro y leo bien, Leggo bene no encuentro no, el boletino para pagar. e non trovo più il bollettino da pagare. Pero qué raro, se han olvidado de poner el boletino. Dico, è molto strano, si sono dimenticati di mettere il bollettino. Y entonces ahora, claro, ellos se equivocan y yo pago el error de ellos. Pero Señor, ¿ahora qué hago? Y entonces me di cuenta Allora mi sono reso conto que había un menos. che c'era un meno. Bueno, 14 años en este país y jamás en mi vida me han devuelto un centavo. 14 anni che sono qui e non mi hanno mai ridato un soldo. Y yo, hermano, fui a buscar mis anteojos. Sono andato alla ricerca dei miei occhiali. Me faltaba, Dios mío. Yo, no, me voy a tener que lavar la cara. O estoy soñando, peñiscarme. Mi sembra di sognare. La Eni me estaba diciendo La Eni mi stava dicendo que en el conguayo que habían hecho, che al conguaglio che mi hanno fatto yo había pagado más. io avevo pagato di più Y me estaban reconociendo 100 y pico de euros. e mi stavano riconoscendo 100 e passa euro. Ay, Señor. E ho detto, Signore, Pero qué buena gente que eres, Señor. sei un così brava persona, Signore. Padre, Padre, tú sabes cómo estoy este mes. tu sai come sono questo Y mese. no lo podía creer, nunca me ha pasado a mí. A usted sí, pero a mí nunca. A me non è mai successo. Ay, entonces cuando me di cuenta que no tenía que pagar yo, E quando mi sono reso conto che non dovevo pagare io, sino que aún el próximo recibo me iban a escalar ese dinero, entonces tal vez el próximo mes tampoco pagué nada. e quindi mi dicevano nella lettera che nel mese dopo sarà scalato e quindi il seguente mese non dovrei pagare niente. Hermano, yo me sentía en la gloria de Dios, levitaba yo. E io mi sentivo nella gloria di Dio. Pero la pregunta es esta: Ma la domanda è questa: ¿por qué no somos capaces de sentirnos igual perché non siamo capaci di sentirci uguale cuando tenemos crisis, quando abbiamo crisi, cuando tenemos confrontaciones, quando siamo confrontati, tristezas? tristezza? No estamos diciendo que no vamos a sentir, Non stiamo dicendo che non sentiremo niente, estamos diciendo stiamo dicendo que cuando aprendemos a poner che quando impariamo a mettere todas las cosas humanas ogni cosa umana en la oración, nella preghiera, que es el corazón de Dios, che è il cuore di Dio, tú aprendes a vivir en paz. tu impari a vivere in pace Y entonces tienes una sonrisa cada mañana. e quindi ti ritrovi un sorriso ogni Y mattina. donde quiera que tú vayas, E dovunque tu vai, tú puedes llevar a Jesús. tu puoi portarti Gesù. Yo tengo un vecino muy lindo. Io ho un vicino molto caro Mucha gente me ha hablado de él. e molta gente mi ha parlato di lui. Mucha gente me ha dicho que él es un buen hombre. Molta gente mi ha detto che lui è un bravo uomo Y la verdad es que seguramente yo creo que él es un buen hombre. e sicuramente io credo che sia un bravo uomo, Pero refleja su rostro y su manera de actuar ma nel suo modo di agire, nel suo volto riflette una tristeza, una amargura.
una tristezza ed un'amarezza. Y desde el día que llegamos a vivir allá, a este departamento, Sin da quel giorno che siamo arrivati in quell'appartamento, él me tocó la puerta y me dijo esto: lui bussò alla mia porta e disse: señora, salve, Signor- yo sono el capo de la escala. Él me dijo que él era el jefe de la escala. El capo de la escala. De todo he escuchado en mi vida, pero un capo de escala nunca. Ho sentito tutto nella mia vita, ma un capo di scala non l'ho mai sentito. Y yo agarré y le dije: ah, va bene, piacere. E io le dije mucho gusto. ¿Y sabe lo que me dijo? E sapete cosa mi disse? Cualquier cosa que usted vaya a hacer, Qualsiasi cosa che lei farà tiene que pedirme permiso a mí. deve chiedere il permesso a me. Va bene. ¿Me ha capito? Entendió? Cualquier cosa que debo fare, la chiedo a lei. Cualquier cosa que tengo que hacer, se lo diré a usted. Y como no, ya aprendí que no tengo muchas cosas que hacer allá afuera, sino dentro de mi casa. Siccome ho imparato che non ho molte cose da fare fuori se non dentro casa, Y ya ha pasado más de un año. è passato più di un anno. Y siempre veo la misma actitud. E continuo a vedere lo stesso atteggiamento. Y a veces yo me pregunto, E a volte io mi chiedo, ¿cómo podremos llevar a Jesús come possiamo portare Gesù a las otras personas alle altre persone si nuestro evangelio y nuestra fe solo se queda en nosotros? se il nostro Vangelo e la nostra fede rimane soltanto in Y noi? entonces el Señor Jesús dijo: Allora il Signore Gesù disse: cuando entren en una casa, quando entrate in una casa, ¿qué vamos a decir? cosa diremmo? Paz. Pace. ¿Dónde está la clave? Dov'è la chiave? Sorriso. No estoy hablando de los grupos vida por si acaso, ¿eh? Non sto parlando dei gruppi vida. Porque mucha gente están relacionando. Ay, el grupo vida. No, yo no estoy hablando de los grupos vida. Io non sto parlando del gruppo vida. Yo estoy hablando de las casas de mis vecinos. Io sto parlando delle case dei vicini. Yo estoy hablando de las casas de mi familia. Io sto parlando delle case della mia famiglia. En estos días me voy a escapar a Torino porque encontré ya la dirección de mis primas y mi tía que vive en Torino. Io in questi giorni scapperò e andrò a Torino perché ho trovato l'indirizzo dei miei familiari. Y entonces aquí dice que cuando yo llegue allá a la casa de mi tía, E la Bibbia dice che quando io andrò a casa di mia zia, ¿qué tengo que decir? cosa devo dire? Paz. Pace. Entonces imagínense que yo llegue. Si immagini lei se io quando arrivo in quella casa, Mi tía allá en Torino también está pastoreando una iglesia. Ella es pastora. mia zia che è pastore in una chiesa a Torino, Yo recién me enteré. io l'ho saputo adesso. Yo voy a llegar a la casa Io arriverò a casa y le digo: tía Berito, e gli dirò: zia, qué bendición verte, tía. quale benedizione vederti. Por fin un familiar. Alla fine un Por familiare. fin alguien de mi sangre, tía. È arrivato il momento di avere qualcuno del mio sangue. Ay, tía, vengo a contarte todo lo que me hacen en Milano, tía. Vengo a raccontarti tutto quello che mi fanno in Milano. Ay, tía, tú ahora me entiendes, tía. Tú Adesso, también zia, tu mi eres el capisci. ministerio. Anche tu sei nel ministero. Tía, mira, tía. Zia, ascolta. Y le empiezo a contar a mi tía. E comincio a raccontare a mia zia. Yo me hago una pregunta. Io mi faccio una domanda. ¿Qué creen ustedes que pensarán mis primas? Cosa pensate che penseranno le mie cugine? ¿Y esta loca qué hace aquí? E questa matta cosa fa qui? Para eso ha venido. Per questo motivo è venuta? Dile al que está al lado. Dire alla persona che hai a fianco. Tú Tu le abres la puerta a Ap- Jesús. apri la porta a Gesù. Y entonces el Señor Jesús Allora il Signore Gesù les dijo: gli disse: vayan a las ciudades, andate alle città, entren a las casas, entrate nelle case, donde yo voy a ir después. laddove io andrò dopo. ¿Cómo abrimos la puerta? Come apriamo la porta? ¿Dónde está la clave? Dov'è la chiave? ¿Y lo segundo? E il secondo? Paz. Pace. Vamos, Navidad. Natale. Ya se acerca Navidad. Si avvicina il Natale. Entonces, ¿cómo usted va a ir a la fiesta, ¿no? A la comilona de la familia? E come lei andrà alla casa nella riunione di Natale? No sé tú cómo irás, pero yo tengo que ir. Paz. Io devo andare a dire pace. Y entonces dice: y en cualquier ciudad donde entréis y os reciban, ¿qué tenemos que hacer? E in quale città dove entrate vi ricevono? ¿Qué tenemos que hacer? Cosa dobbiamo fare? Escúcheme. Coma todo. Mangi ogni cosa. Todo. Ay, no me
non mi piace. Come todo, Mangia ogni cosa, todo. tutto. Si vienes a mi casa te voy a dar ceviche con rocoto, come todo. Se vieni a casa mia ti darò ceviche col piccante, mangi tutto. Si te vas a la casa de Jane te van a dar yapingacho, come todo. ¿Capito? ¿Entendieron? Si vas a la casa de Giuseppe, no sé, a veces le cambia, Emanuele, ¿cómo se llama il tuo vicino? Giuseppe, no, dai Giuseppe, sto parlando con te. Giuseppe va, no, andiamo a casa di Giuseppe, cosa mangi in casa tua? Mangia todo. Come todo. Manuel, cosa si mangia in Natale? Escúchame una cosa. Tú no vives en la casa de Manuel, ¿ya? Él come lenticchie. Cotechino, dile al que está al lado, mangia tutto. Come todo. Déjese de exquisiteces. Smettetela di fare gli schizzinosi. Ay, es que yo solo como pollito. È che io mangio soltanto il pollo. Si tú vienes a mi casa vas a comer pescado. Se tu vieni a casa mia mangerai pesce. Y te voy a hacer un guiso de verdura frulada. Y escúchame, E ascoltami. tienes que comer todo. E devi mangiare tutto. Eso fue lo que dijo Jesús. Ed è stato ciò che ha detto Gesù. ¿Sabe cuál es un problema que tenemos los cristianos a veces? Sapete qual è il problema che abbiamo noi cristiani? Creemos que el único compromiso que tenemos con la gente, con la gente de afuera para evangelizarla, Sapete che pensiamo che l'unico compromesso che abbiamo con la gente es cuando tenemos esos 10 minutos que nos permiten hablar de la Biblia. è quando abbiamo quei 10 minuti che ci permettono di parlare della Bibbia. Pero el Señor Jesús, ¿qué está diciendo? Ma il Signore Gesù cosa sta dicendo? Cuando te den de comer, Quando ti danno da mangiare, come todo. mangia tutto. Ay, pero yo soy alérgico. Para eso tienes la oración. Se sei allergico per Santificado. questo, hai la preghiera. Nada te va a hacer daño. Número siguiente. Numero seguente, Versículo 9. versetto Y 9. sanad a los enfermos que en ella haya. E guarite i malati che ci sono in quella casa. ¿Cuál es el siguiente paso cuando vamos a las casas? Qual è il seguente passo quando andiamo in quelle case? Sana a los enfermos. ¿Cuántos Guarisci i enfermos hay por malati. acá? Quanti malati sono qui? Aquí no debe haber ningún enfermo. Qui non ci deve essere nessun malato. Porque antes que termine este culto, Perché prima che finisca questa riunione te vamos a sanar ti guariremmo. en el nombre de Jesús, Nel nome di Gesù. por las llagas de Cristo. Per le piaghe di Gesù. Pero cuando tú vayas a la casa de alguien, Ma quando tu vai alla casa di qualcuno, no vayas, ay, non andare lamentandoti. me duele aquí, me Mi duele fa male allá. qui, mi fa male qua. ¿Y cómo estás? E come Y stai? entonces la familia dice, a los años que se te ve, desde que te hiciste cristiano nunca más se te ha visto en la reunión. Da quando ti sei fatto cristiano non ti sei fatto più vedere in nessuna riunione. ¿Y sabe qué hace algún cristiano? E sapete cosa fa qualche cristiano? Algún discípulo. Qualche discepolo. Mal parqueado, decía alguien. Ay, si tú supieras. Ah, se tu Y sapessi. entra a la casa Ed entra in quella a casa contar todas sus tristezas, sus dolores, enfermedades, etcétera, etcétera. a raccontare ogni sua tristezza, ogni suo dolore ed ogni suo problema. Y cuando el familiar viene y empieza a hablar de lo suyo, E quando in famiglia comincia a parlare del suo, recién se acuerda que él es cristiano, si ricorda lì che è cristiano, que tiene al Señor, che ha il Signore, que el Señor lo ha salvado, che il Signore lo ha aunque salvato el Señor le ha dado gozo, paz, e che il Signore gli ha dato gioia e pace, que ahora su vida no es la misma, che adesso la sua vita non è più la que ahora stessa tiene ganas de bailar. e che adesso ha sempre voglia di danzare. Pero como cuando llegaste, Ma come quando sei arrivato, todo lo que le has dicho a esa persona son malas noticias. tutto quello che hai detto a quelle persone sono state cattive notizie, ¿Qué pasó? cosa succederà? Y ahora, ¿cómo le hablo de lo bueno si comencé con lo malo? E adesso come faccio a parlargli delle cose buone se ho cominciato con quelle cattive? ¿Sabe cómo se usan esas cosas? Sapete come si usano quelle cose? Primero, Per prima llegamos a la casa, ¿qué decimos?
Prima arriviamo in quella casa e Paz. diciamo pace. Después, ¿qué hacemos? Dopo cosa facciamo? Comemos todo lo que haya para comer. Mangiamo tutto. Luego, Dopo sanamos a los enfermos. guariamo i malati. Y si por ahí alguno comienza con la... Y después dice, bueno, el de la Se depresión. questo comincia con la tristezza, Ahí todos hacemos catarsis. portando tutti i malati. Ahí ya nos desfogamos. E lì ci sfoghiamo. E se qualcuno comincia a lamentarsi con noi, ¿Qué hacemos? bisogna avere empatia, fratello. Empatía. Facciamo empatia. No vamos tampoco con la actitud de, el gran siervo espiritual. Algunos que compran una Biblia que pesan 20 kilos. Non facciamo i super spirituali. Pace. Vámonos a los últimos versículos. Andiamo agli ultimi versetti. Y entonces estaba el Señor Jesús, Il Signor Gesù, como siempre Él, come sempre Lui, como siempre el Señor, come sempre il Signore, enseñando de primera mano, insegnando per prima enseñando persona, con el ejemplo. insegnando con l'esempio. Aconteció que yendo de camino, 38, versículo 38, Lucas 10, 38. Luca 10:38. Solo per la cronaca, il culto comincia a las 10:30. Soltanto per qualcuno, il culto comincia alle 10:30. San Lucas 10, 38. San Luca 10:38. Aconteció que yendo de camino entró en una aldea y una mujer llamada Marta le recibió en su casa. Mentre erano in cammino Gesù entrò in un villaggio e una donna di nome Marta lo ricevette in casa sua. Y esta Martita tenía una hermana que se llamaba María, E questa Marta aveva una sorella chiamatasi Maria, la cual sentándose a los pies de Jesús oía su palabra. la quale sedutasi ai piedi di Gesù ascoltava la sua parola. Pero Marta se preocupaba con muchos quehaceres y acercándose dijo, Ma Marta, tutta presa dalle faccende domestiche, venne e disse: Señor Jesucristo, Signor Gesù Cristo, no tienes cuidado que mi hermana es una vaga, ociosa, non ti curi che mia sorella non fa niente? que me deja servir a mí sola. Che lascia me servire da sola? Dile que me ayude. Digli di aiutarmi. El Señor Jesús Il Signor Gesù le dijo, Marta, gli disse: Marta, Martita, Marta, afanada y turbada estás con muchas cosas. tu ti affanni, sei agitata di molte cose. No está mal que hagas lo que tienes que hacer. E non è male che tu faccia queste Yo he cose. venido a comer tu pastachuta, E io sono venuto a mangiare la tua pasta asciutta. pero solo una cosa es necesaria. Ma soltanto una cosa è necessario. Y María ha escogido la buena parte, E Maria ha scelto la parte buona, la cual no le será quitada. che non le sarà tolta. ¿Sabe? Cuando usted va a una casa, Sa, quando lei va in una casa, ¿no? Usted va a encontrar personas que están muy atareadas y afanadas. lei troverà persone che hanno molte faccende da fare. No se preocupe. Non si preoccupi, Habrá siempre en una casa una María. ci sarà sempre in una casa una Maria. Una María que quiere escuchar. Una Maria che vuole ascoltare. Una María que va a querer escuchar acerca de Jesús. Una Maria che vorrà ascoltare di Gesù. Muchas veces Jesús va a nuestra casa. Molte volte Gesù viene a casa nostra Y entonces muchas veces estamos como Marta, tan afanados en tantas cosas. e a volte ci troviamo ad essere come Marta, che siamo così pieni di lavori. Y el Señor Jesús no se enoja. E il Signor Gesù non si arrabbia, Solamente dice, Marta, Martita, soltanto dice: Marta, afanada estás. sei così affannata, Tu corazón, tu mente está siempre centrado en que esto y el otro y hacer acá. il tuo cuore è sempre pronto a vedere che c'è questo da fare, quest'altro da fare. No está mal que trabajes. E non è una cosa non buona che non lavori. No está mal que seas responsable. Non è male che tu sia No responsabile. está mal que tengas sueños. E non è male che tu abbia dei sogni. Pero mira, pon tus ojos en el pasaje. Ma metti il tuo sguardo in questo passaggio. En ese versículo, cuando el Señor le dice a Martita, In quel versetto, quando il Signore dice a Marta: Martita, Marta, afanada y turbada estás con muchas cosas. affannata e agitata di molte cose. Versículo 42. Versetto 42. Pero solo una cosa es necesaria.
necesaria. ma una sola cosa è necessaria. Repita conmigo, necesaria. Ripetete con me, è necessaria. Todo es importante y bueno hacer, Ogni cosa è importante e buona da fare, pero hay una sola cosa necesaria. ma c'è una sola cosa che è necessaria. Que si Dios no edifica tu casa, Che se il Signore non edifica la tua casa, en vano trabajas, in vano lavori, en vano te afanas. in vano ti affanni. Porque cuando tú escuchas la voz del Señor, Perché quando tu ascolti la voce del Signore, cuando tú aprendes a hacer lo que es necesario, quando tu impari a fare ciò che è necessario, entonces tú sacas poca semilla y cosechas mucho. e quindi tu metti poco seme e raccogli molto, Usted se afana en las cosas de la vida lei si affanna nelle cose della vita y deja de lado lo más necesario. e lascia da parte il più necessario. Usted va a sacar mucha semilla, Lei prenderà molto seme, pero va a recoger poca cosecha. ma raccoglierà poco, Porque la clave perché la chiave de la bendición y la prosperidad della benedizione e la prosperità no está non è en cuánto trabajes, del fatto di quanto tu possa en lavorare cuánto te afanes, e in quanto ti possa affannare, sino que en Dios pueda bendecirte. se non il fatto che Dio ti possa benedire. ¿Tú le puedes creer a Dios? Tu puoi credere in Dio? Entonces el Señor te está diciendo, Allora il Signore ti sta dicendo: dame, hijo mío, tu corazón. dammi, figlio mio, il tuo cuore. María ha escogido la mejor parte Maria ha scelto la buona parte y nadie se la va a quitar. e non le sarà tolta. Usted va a ir a casas, Lei andrà a delle case, a casas donde la gente habrá división en esa casa. si troverà con delle case laddove dentro c'è divisione. Hay algunos que quieren ser discípulos obedientes al Señor. C'è qualcuno che vuole essere un discepolo ubbidiente Quieren ir como embajadores de Jesús. e vogliono essere come ambasciatori di Cristo. Quieren ir a las casas a hacer la antesala para que Jesús venga y salve esa familia. Vogliono andare alle case affinché preparino il posto, affinché Gesù possa venire lì. Pero habrá alguien dentro de esa casa Ci sarà dentro in quella casa que solo estará pensando en el afán, che soltanto sarà a pensare nell'affanno estará cansado y afanado. e sarà stanco ed affannato. ¿Quién eres tú? Chi sei tu? Si hoy el Señor Jesús estaría en tu casa, Se il Signor Gesù fosse oggi a casa tua, ¿cómo te llamaría? come ti chiamerebbe? Marta, afanada, estanca estás. Marta, sei così affannata? O te diría, María, O ti direbbe: Maria, una sola cosa es necesaria. una sola cosa è Y necessaria. tú estás haciendo lo que es necesario. E tu stai facendo ciò che è necessario. Es por eso, María, Ed è per questo, Maria, que nadie te lo va a quitar. che non ti sarà tolto niente. Y yo me voy a quedar aquí hasta que tú estés dispuesta a escucharme. E io rimarrò qui fino a quando tu sia disposta ad ascoltarmi. Una de las cosas que me impresiona en esta actitud de María, Una delle cose che più mi impressiona nel modo di agire di Maria, y esta debe ser la clave para usted que hace poco está conociendo el Evangelio. e questa deve essere la chiave che lei che è da poco che sta venendo qui, Dice, pero María oía su palabra. ma Maria udiva la sua parola. María no estaba ahí limándose las uñas ni mirando, Maria non ni era hablando lì por teléfono. a limarsi le unghie o a chiamare per telefono. María escuchaba a Jesús. Maria ascoltava Gesù. Esa es tu clave. Questa è la tua Para que chiave, crezcas. affinché tu possa Para crescere, que tú puedas tener la bendición de Dios. affinché tu possa avere la benedizione Para que di tú Dio, puedas conocer al Padre. affinché tu possa conoscere il Padre, Para que tú aprendas a orar. affinché tu possa imparare a pregare. Escucha a Jesús. Ascolta Gesù. Y entonces María, E allora Maria sentada a los pies de era Jesús, seduta ai piedi di Gesù, relajada, era sin rilassata, pensieros. senza nessun pensiero. Ella no estaba preocupada en los sobrecitos verdes. Lei non era
a pensare negli omini verdi. Ella no estaba pensando en ninguna otra cosa. Lei non stava pensando in nient'altro. Ella estaba ahí escuchando a Jesús. Lei era lì pronta ad ascoltare Gesù. Y el reino de los cielos Il regno dei cieli es como un padre è come un padre que manda a sus siervos che manda i suoi servi a que traigan a los invitados. a che portino gli invitati. Porque los primeros invitados no fueron dignos, menospreciaron la fiesta del Padre. Perché i primi invitati non erano degni, avevano disprezzato la Él festa. agarró a sus siervos y les dijo: vayan por las calles y tráiganme a los cojos, a los pobres, tráiganme a los que están por ahí por las calles, porque yo quiero que mi casa esté llena de gente. E allora il padre disse: andate dunque nelle città, prendete gli zoppi, vendete i malati, perché io voglio che la mia casa sia piena. Ahí estaba María. E lì era Maria. Así, Señor. Sì, Signore. Ese señor era muy rico. Quel signore era molto ricco. Sí, María. Sì, Maria. Era muy importante. Era molto importante. Sí, María. Sì, Maria. ¿Y cómo trajo a la gente pobre? E come ha portato la gente povera? ¿Y por qué hizo que tanta gente que no se merecía estar ahí? E perché ha fatto sì che tanta gente che non lo meritava fosse lì? Gente vagabunda. Gente vagabonda. ¿Cómo los invitó? Come ha fatto a invitarli? Para que veas, María. Affinché tu possa vedere Maria. El Padre no desprecia a nadie. Il Padre non disprezza nessuno. El Padre quiere que todos vengan a su casa y a su fiesta. Il Padre vuole che tutti vengano alla sua casa, Y alla yo me sua festa. imagino a María. E mi immagino Maria. Sus lágrimas se le caían de emoción. Sicuramente le lacrime cadevano dai suoi occhi. Y a mí también, yo también puedo ir a esa fiesta, Señor. E lei diceva: Maria, io posso andare in quella festa, Signore? Y yo también podría entrar ahí. Io anch'io posso entrare lì. Yo también podría estar ahí en esa fiesta linda. E io posso entrare lì in quella festa bella. Y entonces el Señor le dice: sí, María. E allora il Signore Gesù gli disse: sì, Maria, Pero tú sabes que he sido yo. ma tu sai che sono stata io? Y Jesús le dice: E Gesù gli disse: a mi Padre a mio Padre no le importa tu pasado. non importa il tuo passato. Es suficiente que tú quieras ir a la fiesta. È sufficiente che tu voglia andare con quella festa. Es suficiente que tú aceptes la invitación. Ed è sufficiente che tu accetti l'invito. Y tú vas a ir a esa fiesta. E tu andrai in quella festa. Y vas a comer de los manjares del Padre. E mangerai ogni bene del Y Padre. yo siento que estoy al lado de Jesús. E io sento di essere al lato di Gesù. Y yo, Jesús, yo también puedo entrar a esa fiesta. Io posso entrare in quella festa? Así chiquita, gordita. Così come sono piccolina? Sí, Señor. Sì, Signore. Y Jesús me dice: E Gesù gli disse: yo me imagino, io mi immagino. así también, los gorditos y bajitos también pueden entrar. Così i piccolini e un po' in carne possono andare. Ay, pero yo tengo tantas preguntas que yo, si estoy al lado del Padre, yo voy a querer tener una cita personal con Él. E se io fossi di fronte al Padre, io vorrei avere un appuntamento personale con Lui. Y Jesús me dice: E Gesù disse: sí, ya necesita. sì, Janet, Él te quiere contestar todas tus preguntas. Lui vuole rispondere ad ogni tua domanda. Pero tú quieres ir a la casa del Padre. Ma tu vuoi andare a casa del Padre? Y esa es la pregunta del Señor hoy. Ed è questa la domanda che ti pone il ¿Tú Signore. quieres ir a la casa del Padre? Tu vuoi ¿Tú quieres andare tener alla casa una del Padre? relación con tu Padre Celestial? Tu vuoi avere un rapporto col tuo Padre? Él no pone requisitos. Lui non mette dei requisiti? A Él no le importa tu tarjeta de presentación. A Lui non interessa la tua tessera di Él presentazione? está buscando un corazón Lui è alla ricerca di un cuore que abra la puerta che apra la porta y que deje que Jesús entre a su casa. e che lasci che Gesù entri in quella casa. Y dejes el afán E lasci l'affanno y dejes toda ansiedad e lasci ogni ansietà y te saques todas tus preocupaciones. e tolga ogni tuo pensiero e preoccupazione. ¿Quieres escuchar a Jesús? Vuoi ascoltare Gesù? Yo me imagino que el Señor dice: E io mi immagino che il Signore disse: que me mires. Quiero escuchar algo. voglio ascoltarlo. Y es tarde. È tardi, Tienes que dormir. devi dormire. No quiero. Non voglio. Yo quiero que tú me sigas hablando. Io voglio che tu continui a ¿Qué parlarmi. más? Cuéntame. Che cos'altro racconti? ¿Qué hay más ahí en el cielo? Cosa c'è altro nel cielo? ¿Sabes que yo me paso muchas noches meditando? Sapete che io passo molte notti a meditare Y yo le pregunto cosas al Señor.
E io chiedo delle cose al Signore. Y a veces el Señor me dice, E a volte il Signore mi dice: son las 2 de la mañana, ¿te duermes? sono le 2 del mattino, dormi? No quiero dormir. Non voglio dormire. Sigue hablándome. Continua a parlarmi. A veces es un versículo, una palabra. A volte è un versetto, una parola. María escuchaba a Jesús. E Maria ascoltava Gesù. Y es como que yo me voy, yo soy María. Ed è come se io fossi Maria. Y quiero imaginar lo que Jesús decía. E voglio immaginare ciò che il Signore disse. Vuestro Padre bueno les ama Il vostro Padre che è buono vi ama y sabe de qué cosas tienen necesidad. e sa di quale cose avete necessità, Pero Él quiere que ustedes le pidan. ma Lui vuole che voi siate a chiederlo. Por eso yo tengo siempre mis recibitos al lado de la cama. Ed è per questo che io ho le mie ricevute a fianco al letto. Señor, tienes que pagar esto. Señor. Caldaya, luz, gas. Hai da pagare queste bollette, Signore? Y el Señor me dice, E il Signore mi disse: eso lo pagas tú. questo lo paghi tu. Trabaja, vaga. Lavora, Póngase de pie. mettetevi in piedi. ¿Ese se imagina? Lei si immagina A los pies de Jesús. ai piedi di Gesù, Cierre sus ojos. chiude i suoi occhi. Y entonces usted está a los pies de Jesús. E quindi lei si trova ai piedi di Gesù. Y usted está. Ed è lì dove lei si trova. Ay, en la casa. Imagínese que venga Jesús a su casa esta Navidad. Immagina che il Signor Gesù sia nella sua casa in questo Natale. De que está amargado, fastidiado, que no quiere gastar plata en regalos ni nada. Che è così amareggiato, che non vuole spendere i soldi in regali. Y el Señor Jesús E il Signor Gesù entra a su casa. entra nella sua casa. A él le gusta entrar a las casas. A Lui piace entrare nelle case. ¿Cómo te va a encontrar? La domanda è: come ti troverà? Ojo, a él le gusta comer. Stai attento perché a Lui piace mangiare. Él dijo, Lui yo lo voy a dice. comer todo lo que tú prepares. Io mangerò ogni cosa che tu prepari. A algunos se les viene la cancioncita, ¿no? Ven a mi casa esta Navidad. Invite a alguien. Inviti qualcuno. Invite al que no tiene familia. Inviti a colui che non ha una famiglia. Invite a ese que no tiene con quién estar en Navidad. Inviti a quello che magari non ha qualcuno con cui passare il Natale. Pero sobre todas las cosas, Però sopra ogni cosa invite a Jesús. lei possa invitare Gesù. Tómese un tiempo. Si prenda un tempo. Prepare esto más que el pavo, Prepari questo più del tacchino, más que el cotequino. più del cotechino. Prepari Un momento un momento para escuchar a Jesús, per ascoltare Gesù, para hacer que los niños escuchen a Jesús, per far sì che i bambini ascoltino Gesù, que los jovencitos de la casa che i giovanotti di casa puedan escuchar a Jesús. possano ascoltare Gesù. El Señor dijo, Il Signore disse: yo quiero ir a esa casa, io voglio andare in quella casa. vayan ustedes Andate voi y hagan que yo entre a esa casa. e fate sì che io possa entrare in quella casa. Ese es el llamado de Dios. E questa è la chiamata del Signore. Deja que Jesús entre a tu casa. Lascia che Gesù entri in casa tua. Cierra tus ojos. Chiudi i tuoi occhi. Y si hasta el día de hoy no has hecho entrar a Jesús a tu casa, E se fino ad oggi non hai fatto entrare Gesù nella casa tua, hoy abre la puerta oggi tu puoi aprire la porta y dile, Jesús, entra, e tu puoi dire: Gesù, entra entra a mi vida, nella mia vita, entra a mi corazón. entra nel mio cuore. No importa lo que hayas hecho, Non importa ciò che tu abbia fatto no interesa tu pasado, e non importa nemmeno il tuo passato, no interesa cuán endeudado, enfermo estés. non importa con quanto tu sia indebitato, quanto malato tu sia. Deja que Jesús entre, Lascia che Gesù entri, porque cuando Jesús entra, perché quando Gesù entra, Él va a declarar paz sobre tu vida. Lui dichiarerà pace nella tua vita. Él va a sanar tu enfermedad. Lui guarirà la tua malattia. Él va a traer mucho pan y comida, prosperidad económica a tu Lui casa. porterà pane da bere, perché Lui porterà prosperità alla tua casa.
Cuando Jesús entra, Perché quando Gesù entra, todo lo que necesitas entra con Él. tutto ciò di cui hai bisogno entra assieme a Lui. Hoy hay un llamado de Dios para ti. Yo estoy a la puerta de tu corazón y te llamo. Io sono alla porta del tuo cuore e chiamo. Si tú abres esa puerta, Se tu apri quella porta, yo entraré io entrerò y cenaré contigo e cenerò con te y tú conmigo. e tu con me. Quiero escuchar Estamos como Lázaro, Marta y María, dulce Siamo come voz, Lazzaro, Marta e Maria, sintiendo el abriéndote la puerta de nuestra silencio casa. en mi ser. aprendoti la porta di casa nostra. Entra Jesús. Entra Gesù. Sé que me harías estremecer, me haría llorar o reír y Jesús. caería rendido ante ti y no podría estar ante ti Abre tu corazón. escuchándote hablar sin llorar como un niño Señor. y pasaría Prende la mia vita. el tiempo así Prende il mio cuore. sin querer nada más. Prende, Signore. Nada más que Tutto ciò che escucharte ho. hablar. Prende tutto, Signore.